Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Marahay na aga sa gabos ng mga paraan tabay. Mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Joan Montecastro para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairibanan nindo kami ngunya na Webes, Pesya 2, kan bulan din Oktubre taon 2025. Mapaabot kami sa Indo ng mga impormasyong may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanhuaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa Indo mga kahapotan, mag-upod sa station sa 4805509 puon alas 11 sundo alas 12 ning pagkaudto kada Webes o sa CP number man po na Globe 0917-7984-808. Ulitin ko po, 0917-7984-808. Pwede man po kamo magdulok sa samuyang opisina Lunes sundo Biyernes puon alas 8 sundo alas 5 ning hapon. Asin pwede man na magpadarakan sa Indo mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina na makukuha sa Regional Center Site Rawis, Legazpi City. Kami sa Indo man naaantabayan sa internet asin sa Facebook page Candizi GB. Ang DENR Ngunyan. Ang DENR Ngunyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa Indong tagapagbareta. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR Ngunyan. Pigmitbid ang DENR Bicol sa pamamayon ni Regional Executive Director Ored Francisco Emilia Jr. Seso 3 bilang saro sa mga katuwang kan National Nutrition Council sa pagpapatupad asin pagpapakusog kan mga programang pangnutrisyon sa rehiyon sa ginibong 2025 Regional Nutrition Awarding Ceremony sa Hotel Luca, Legazpi City kan Oktubre 30, 2025. Ipinaabot man kan DENR Bicol ang bilog na suporta kaini sa obheto kan NNC na isulong ang nutrisyong sapat para sa lahat. Nag-ako nin pagmitbid ang DENR Bicol bilang tanda nin pakikipagtabangan asin pasasalamat sa aktibong pagpartisipar asin kontribuer sa mga inisyatibang nakatuon sa marhay na salud asin nutrisyon kan kada pamilya asin komunidad sa rehiyon Bicol. Padagos man na pigbubusol kan DENR Bicol an maray na salud asin nutrisyon parte kan pangataman sa kapalibutan. Ang pakikipag-ugnayan asin pakikipagtabangan sa mga programa kan NNC nagpapahiling nin mas pinakusog na programa para sa mas makusog asin progresibong komunidad. Sa ibong na lado, nakatalaan na nag-isagibo kan DENR Bicol ang Third Quarter Management Conference sa Oktubre 6 hasta 8 sa Vela Hotel sa siyudad ni Legazpi. Panginginotan kan Penro Albay ang nasabing aktibidad na may katuyuhan na idiskutir ang mga accomplishment kan mga manlain-lain ng mga opisina kan DENR sa bilog na rehiyon. Dagdag padigdi, pag-uurulayan man ang mga natatadaapan na mga targets bago matapos ang fiscal year 2025. Sinabi ni Red Francisco Emilia Jr. na padagos ang DENR sa pagtaon ng serbisyo sa mga Bicolano para man sa mas sustainableng futuro bako sa na para sa gabos, kundi para man sa maabot pa na henerasyon. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR Ngunyan.
Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Darong makakalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraatabay. Enot po sa gabos, bation ta, ang mahihigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayo po kan sa muyang matibay na direktor na si Red Francisco Emilia Jr. Sa opisina naman po ni ARD for Technical Services, Attorney Ronel C. Sopsop. Kay ARD for Management Services, Ronel B. Astor. ARD for Special Concerns, Adona P. Santiago. Diyan po sa Mines and Geosciences Bureau sa pamamayo ni RD Guillermo A. Molina Jr. IV, as in sa Environmental Management Bureau sa pamamayo po ni RD Jerry Jeronimo Arsanias. Marahay na aga po sa mga naghihiling kan sa tuyang FB Live. Medyo dakol po kamo. Salamat po as in sa mga paradangog kan DZGB. Bago po kita magpadago sa tuyang topic, gusto ko po na kamusta kamusta po kamo pakatapos kan bagyong Opong, as in dakol po sa tuyang mga kababayan ang naapektuhan sa Masbate, as in matapos pa kaini naglinog naman po kan nakaaging Martes, habi kang sa kuyang boss 9:56 da akang banggi itong paglinog. So maski harayo po kita sa Cebu na mamatayan taman talaga digdi sa Bicol so paglinog. Kamo po hain kamo kang oras na ito nagruluwas po ba kamo sa indong mga arong, naka-evacuar po ba kamo kang naglilinog? I-message po nindo ako sa satuyang Facebook Live. I-text po man nindo ako sa satuyang hotline na 0917-7984-808. Actually, ako po medyo guilty. Kang naglilinog, turugon po ako ka ito. Talagang di ako nagimata. Di ko daw aram ko nata, di ako nagimata ka ito. Pag-isip ko nga ni, kung siguro naglalaman digdi sa Bicol, di ako nakaluwas. Turugunon ako. Kaya siguro lessons learned po ini sa satuya ng mga adults. Kita po na mga responsible adults na pirmi kita maging aware sa satuyang palibot. So thankfully, safe man po kita digdi sa Albay after kang linog. Pero sa Cebu po sana makatabang man kita sa saindang pagbuwat po sa naging destroso na ini. Pero sa ngunya naman po, kaipuhan ta ding maghanda. Dahilan taunin na naman po si Bagyong Paulo. Actually, monitor mi po talaga track kaining bagyo. Pero digdi po sa Bicol, ang kasabay sa signal, iyo po sa Catanduanes. Medyo kita sa Albay, wara kita sa news kang DOST Pag-asa po. Pero maski wara po sa Albay, dapat po kita mag-antabay manggilayon. Ang track po baga kang bagyo pa iba-iba. Kaya dapat mag-ingat po kita, magpreparar, mag-andam. Actually kaso hapon nagsaod na din nga ni ako. Tanganin akong in kaso man, just in case, pirmi po kitang ready sa satuyang mga pagkaon para sa pamilya. Kaya katakod po kaini pag-uurulayan ta sa aldaw na ini, rather ang interrelationship po, ang relationship kang health, as in pagkaon sa satuyang environment. Kaso bago po ting news ko na nagkaigwa ang NNCK awarding ceremony sa manlain-lain po ng mga lokal na pamahalaan digdi sa Bicol region. Kasabay po pag-award maninda sa mga opisines de gobyerno na nagtatabang sa NNC para sa pagbalangibog kang tamang nutrisyon, tamang pagkaon sa maski digdi sa Bicol sa rehiyon Bicol lalong-lalo na po ngunyan na sunod-sunod ang nangyayaring kalamidad. Kaya napapanahon po talaga na pag-urulayan ta kung paano naaapektuhan o paano ta imamantinir ang seguridad kang pagkaon po asin nutrisyon. Di man po nindo ako tig-text kung haing kamo. Curious po ako sa indo kung haraing kamo kang linog pero iga kitang message sa tuyang Facebook Live si Ma'am Jazz Orlain. Good morning po. Good morning tabi madam. Good morning man po sa imo Ma'am Jazz, as in sa bilog na sa bilog mong pamilya na nagdadangog kang programa tang kapalibutan ta at amanan ta. Supposed to be po ang makakaibahan tangon niyan iyo ang regional Nutrition Program Coordinator kang National Nutrition Council na si Ma'am Emerenciana Francia R&D. Kaya lang sinabi niya po sa kuya kang awarding nga ni kang Tuesday duman sa NNC sa Hotel Luca
nagduman po ako. Ang sabi niya, mapamaresbate da po sinda ka iba kang DOH as in dakol ang coordination nindang ngunyan sa Masbate. Ta syempre po tiga-asigurar ang pagkaon, ang nutrisyon na makaabot sa dapat na mga matauan sa ngunya na lugar na naapektuhan, which is ang Masbate. But nevertheless po, maugmahon kita na makakaibahan ta ang saro sa matibay haligi na po ini kang NNC na makakaulayan tata. Ang sabi ni Ma'am Francia, ni Ma'am Emerenciana, na madali na tayo ni mag-retire si Ma'am Marilyn. Kumbaga, i-showcase ta ang sa iyang tibay sa gunya na aldaw bago mag-retire si Ma'am Marilyn Valesa. Sa giraray po makakaibahan ta ang Nutrition Officer 3 as in technical personnel po kang Nutrition Council kang Bicol. Good morning, Ma'am Marilyn Valesa. Yes, good morning. Hi, Ma'am Good morning, Marilyn. Joanne. Hi, good morning po sa Indogabos, lalo na sa mga nagsusubaybay sa programang ini kang DNR in partnership with the DCGB, together with the NNC, yung sa itong mga listeners, as in supporters sa programa, siring man sa gabos na nagiling, nag-monitor sa Facebook. Diyos marahin na aldaw sa Indogabos. Diyos marahin aldaw man po, Ma'am Marlene. Alat lang po, basahon ko su message kung sa tuyang na good morning sa FB Live. Ta sabi niya, Madam, boy po ako. Pasensya na po. Sir Jazz or lain, lalaki po pala ini si Sir Jazz. Pasensya na po. Good morning sa imo tabi, boss. As in, salamat sa pagdangog kan sa tuyang programang Kapalibutan ta at amanon ta. Ma'am, kamusta ka po? Kang naglinog, date ta ka nakaito kaibahan, kinabanggihan Dahil na. ito. Kang Okay. sa indong naging awarding ceremony sa Hotel Luca. Congratulations po sa triumfo kan sa indong awarding ceremony. Natawan akong bag. may giveaway pa nun ka mo, ma'am, na bag. Maraming Iyo. salamat po. Kamusta ka po kayo? Girumduman nindo. Actually, during ito pa lang nagkaigo ng lindol, turog man ako. Sige. Pangyayari Lagi ka yan, matakot ma'am. Paturog na ka sa man. lindol. Oo, saka ko nabasa naglindol. Sabi niyan. Okay, so pasalamat kita sa mahal na Diyos na harayo man kita duman sa lugar na nagkaiguan ng lindol. As in, liwat ipangadya taman ang gabos, ang bilog ng Pilipinas, ang gabos ng mga tugang, na ligtas sinda sa man na klaseng kalamidad. Lalo mo niya na last quarter of the year, minasapar kita ng mga disaster ngayon, aram Hindi po, to na ma'am. sang mo niya na aldaw, igwa na naman kita ng maraot na panahon. Iyon na nga nito nasabi mo na Si ang Typhoon Catanduanes, Paulo. Typhoon Opo. Paulo, as in part of Catanduanes, nasa signal number 1. Ngayon nga ni, mayong naglayog na eroplano, from Manila to Virac, supposedly, Canceled so ang aki mga ko, flights mo cancel. yan, ma'am. Nagbiltada sa Manila so eroplano going to Virac kasi nakasakay so aki ko duman ngunyan. Taga Catanduanes ka man ang gad, Ma'am Marilyn. Yes, diba? taga Virac. Taga Catanduanes ini si Ma'am Marilyn sa mga listeners ta po. Actualmente, sa pagkakaaram ko, igwaining mga greening advocacy si Ma'am Marilyn. Yes, Igwaining oo. mga tree planting dyan sa Catanduanes. Dyan, Ma'am Opo. Marilyn, aaputon ko yan sa imo. Pero basawon ko Iyo. sana po muna sumensahe kan sa tuyang mga listeners. Si Sir Alvin Uy, sabi niya, kang naglinog po, nasa house po ako, nakikinig ng OKFM, Ma'am Joanne. Ay wow, mata nga na, alas 10 na ito, Sir Alvin, mata ka pa, as in nagdadangog pa da palang Shakirad. So, si Mr. Randy Liaguno, marahay na aldaw po sa Indo dyan sa Bicol. Shout out sa mga taga Peña Francia, Daraga Albay, from Randy Liaguno sa Taytay Rizal. Good morning po sa Indo dyan sa mga taga Peña Francia, Daraga Albay. So, Ma'am Marilyn, aputunta ka po muna. Kasi, syempre, ining National Nutrition Council, aram na ini kang mga tao. Pero siguro, para sa mas dagdag na kaaraman kan sa tuyang mga paradangog, ano po ba ang mandato nindo, kang opisina nindo? Okay.
aram yun nga sabi ta aram na ninda ang National Nutrition Council, pero minsan nasasala pa rin, nagigibong NCC, sabi mi ano ba ang C? So NNC po, Baka in cute. short, National Nutrition Council. As in ang nag-existe ang National Nutrition Council in 1974, during the time of ex-president Marcos, Ferdinand Marcos Sr. Okay, so ang samuyang mandato, unang-una being National Food and Nutrition Policies and Strategies we formulate, by the way, the National Nutrition Council is a policy-making body, and we formulate the National Nutrition Food Policies and Strategies. And at the same time, piko-coordinar niya mo, ang National Food and Nutrition Program with all the agencies, and the stakeholders in the Philippines and outside the Philippines. And we also coordinate, para magkaigwita ng sapat na pondo, funds for nutrition. So we have partnered with development partners, kita ng UNICEF, World Food, Food and Agriculture Organizations, and the others, Then also we call on any government instrumentality for assistance. Say for example, for human resources, we partner with DSWD, DA, DOH para madagdagan yung manpower sa National Nutrition Council. Ninhulit sa ngunyan ang National Nutrition Council throughout the Philippines, we have only more than 100, na staff, yung Liit nga regular. mo dyan, ma'am. Oo, sa region tulo lang kaming permanent, the rest are job order. Ganyan ang samong sitwasyon all over sa mga regions, tigtulo sa ng permanente. We have Pero the Nutrition despite, Program ma'am, Coordinator, technical staff, and admin aid. Kaya Yun po lang. pala talaga nagkakaigwa kamong pakikipagtabangan sa mga stakeholders. Actually, pirmi po ako nag-attend sa mga pa-meeting kang NNC, and nahiling ko so pag-iskusar man talaga kan sa indong opisina na dakulon man lain-lain po puun tabako, kamalig, ano nga nadumanan? Yeah. Kamalig. So, nadumanan ko ang kamalig tabako. As in, all over the Bicol region. May comment kita digdi ma'am sa Facebook Live si Mr. Larry Mariza Bungalon Molina. Good morning po sa imo, Sir Larry. Sabi niya, good morning, Ma'am Joanne. More power po sa programa nindong kapalibutan ta at amanon ta. From Virac, Catanduanes man po ako, Ma'am Joanne and Ma'am Marilyn, watching live from Timor-Leste. Ala, duba na palan ka mo, Ma'am, na taga Catanduanes, mga ano mo ini, kababayan. Kababayan. Karayo, Timor-Leste. Okay. Nakulong Thank talaga you kita, for ma'am, na viewing. listeners sa mga manlain-lain na lugar, as in dakulon ang aware na dapat ang pangatamanan ang satuyang kapalibutan, dapat ang konserbaron, as in kung baga ining advokasya ta bako na sa nakita digdi sa gobyerno at talagang pati ang sa pagpapalaganap ta kaining mga kaaraman manunungod sa environmental conservation. Kaya po kami gusto mi man na makipagtabangan sa National Nutrition Council kasi ang ano po tapo baga kang mga pagkaon involve ang national security, ang food security sa environment. So siguro ang kahapotan tadigdi, Ma'am Marilyn, gaano po ba ka-importante ang pagkaon, ang nutrition security sa konteksto po kang pag-unlad? Siyempre, nag-uunlad, lalong-lalo na po digdi sa Bicol region. Paano po ba ang importansya kang nutrition security? Kasi pag nag-attend ako sa mga meeting nindo, pirmi kong nadadangog po ang mga words na stunted. Kung baga sa Tagalog ay Bicol ba kang stunted, bansot. Po. So parang nakalaog sa weight, underweight, mga maniwangon. Nalawas kang mga kaakian, igwa man pong mga overweight, sobra sa timbang. So paano po ini, Ma'am Marilyn, dapat ang aramon so nutrition security? Okay. So thank you, Joanna. Para sa kaaraman kang gabos, ang sitwasyon kasatuyang mga kaakian, 0 to 59 months old digdi sa Biculan, medyo nag-i-improve na siya, What we mean, from the year 2022 until ngayon na 2025,
nagkaigwa na ng improvement yung pigapuntang prevalence rate on stunting, wasting, overweight, and underweight. Aron baga kan datos sa stunting kang 2022, ang prevalence rate kang mga stunted bansot na mga aki 0 to 59 months 11.7, ngunya na 2025 9.91 na lang. Nagbaba. So, yes, Ano, ma'am? nagbaba. So ibig sabihin kulang na so mga stunted sa panahon na ini, ano? So may mga factors ano naka-contribute diyan. So later I'll try to share ano yung mga factors. So duman sa underweight children naman kang 2022 6% ang prevalence rate, ngunyan na 2025 5.1 or 5.1515. So may reduction siya no na almost 1%. So for the overweight and obesity kang 2022 2.6% ang prevalence rate, ngunyan na 2025 2.33. Okay? Maski So diit pag na abot, percentage, nagdikit, nagbababa dikit siya. lang, nagbababa. Siring man sa tuya sa wasting, from 2022, 2.6, then ngayon na 2025, 1.95. So yun yung sa wasting. Yung overweight, by the way, that is 3.08 in 2022, naging 2.33. So a difference of 1% reduction, ano? Yun ang nahiling ta na every year nagkakigwa ng at least reduction doon sa prevalence rate, which means na nagkakigwa ng improvement on the nutritional status of the children 0 to 59 months. So Pero ano Ma'am mga Marilyn, okay. nabanggit mo so tatara mo na wasting. Siguro po Wasted. ipaliwanag ta. Ano ba ang ibig sabihin pag may wasting ang lawas kang aki ta? Oo, Ang payat. aram ta lang po baga pag underweight maniwang. Pag Ah, overweight matabaon. okay. Pag wasting naman po, ano ang naiiling dyan sa Yung kalamnan. na sintomas sa lawas? Yung muscle niya, yung kalamnan niya, payat siya, kulang ang muscle, no? Mhm. So, thin, wasted, no? So, Gari- payat siya. Gari ng luluya ba, Ma'am Marilyn? Ang Actually, niya? O kung daiman? severe ini, ang wasting, ini ang pigapod ng the living skeleton, Ay, no? isus. Bones na siya eh. Oo, almost Aragpalan makita ka, mo ma'am. ang bone, kang aki. And severe siya, for emergency, kay po ng immediate assistance, no? Mhm. Sa mga aki na ini na wasted. So, yan ang sa tong status sa ngunyang kang Rion Bicol. Doon sa pinaluwas kang FNRI DUST survey in 2023, mataas pa rin ang estado kang prevalence of malnutrition, no? Mhm. Kan sa tuyang riyon kumpara sa national average. So, pero dikit lang, kaya nailing taman nagre-reflect siya sa lokal na survey or yung mga kinukuang data sa barangay ka sa itong mga volunteer workers, aron kang barangay nutrition scholar, BHW, the midwives, and the nurses who works together para makuha ang datos, sapat na datos kan sa itong mga kakian sa Bicolandia. So, ini po palan talaga, Ma'am Marilyn, ang parang statistics kang sa tuyang mga ang nutrition status sa stunting, sa wasting, sa overweight as in underweight. Pero maski nga diit lang manasa 1% kung maiiling ta duman sa tinaong datos ni Ma'am Marilyn. Actualmente dakulaon po ining bagay Thousand. Oo. yes, dakulaon na bagay siya kasi ibig sabihin nagmamaray ang estado kang nutrisyon digdi sa Bicol, bako sa nasa kumpara sa on a national level, nagmamaray man ang satuyang estado. Pero kaso bago, Ma'am Marilyn, nabanggit mo, syempre, kung nata, ano ang dahilan? Kung nata, oo. nagkakaigwa ki
food insecurity. Ano ang apod ka inida? Food insecurity as in malnutrition sa komunidad digdi sa tuyang rehiyon Bicol. Pero bago po ini simbagon ni Ma'am Marilyn, time check po, it's 11:28 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! DENR Antabay. DENR Antabay. Kagiraray Diyos marhay na aldaw po sa Indogabos na mga nagdadangog kan sa tuyang programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Kaso bago po kung nakaibahan nindo kami sa first half kan sa muyang programa, nadangog ta po ang eksplanasyon kang National Nutrition Council manunungod po sa estado kang nutrisyon na igwa kita ngunyan sa Bicol Region. As in, pigdiskutir ni Ma'am Marilyn Valesa, ang Nutrition Officer 3 po kang NNC, ang manlain-lain na datos manunungod sa stunting o iyo po inisupiga apod tang nagbabansot ang sarong aki, wasting, ang pagka-overweight man po as in underweight. As in kaso bago po dakol kita na mga texters as in nagko-komentaryo po sa tuyang Facebook Live kung harain man da po sinda kang nagkaigwang paglinog. Thank you po for sharing kung naging kondisyon nindo dyan sa indong mga harong, kung nasa trabaho po ba ka mo, nasa luwas ka mo, naka-evacuar ka mo kang naglilinog. I-share ko lang po bako man ini related sa satuyan topic. Sutugang ko pa po badus. Tapos igo po pala na gani madadagita daw kandi over ka na kaya marat sa topic. Pero sa may pamahiinda po pala na pag naglilinog tapos badus ka, dapat magdugdug ka o magkarigos ka para maiwasan mo su bad luck. Ito na mananggad po ini sa mga nagdadangugta na mga sa gugurang sabi daw po may belief na pag nasa disaster ka o nagkakatapos kilinog kung badus da magdugdog tunay ba igwa kayo ining araw kay ni kami sa na ba ang nakaaram kang pamahiin na ini i-share po nindo sa ko as in mabalik po kita sa kahapotan ta kay Ma'am Marilyn sabi ta kasi bago ano ang nagiging cause o sanhi kang food insecurity as in malnutrition sa mga komunidad ta digdi sa Bicol ta. Kami po baga sa DENR igwa po kaming pigaapod na expanded national greening program. Pag nagpapatanom po kita ki mga puon ki kahoy, tigkakaaganan ta po iyan ki mga fruit bearing trees. For example, igwa po kitang kakao, igwa po kitang guyabano, igwa pa po kitang mga ano pa ba yan? Basta po sa mga nagbubunga na mga kahoy, iyon din po ang tigpipili ta na itanom para sa mga nasa komunidad matawanan man sindang pagkaon. Pero despite po na kaya po inbuelto ang DENR sa NNC kung maaapot po nindota. Nataman ngaya ang DNR nakikiaram o nakikipartner sa National Nutrition Council. Mandato mi man po iyan na maasigurar ang food security kang rehiyon. Pero aputon ta po si Ma'am Marilyn, ano ang nagiging kausa kang food insecurity as in malnutrition sa komunidad? Ma'am Marilyn? Okay, kung gayon ang hapot na iyan, Joanne, kasi talagang sa ngunyan, namamatay ang taang gutom, no? Kaya, saro sa mga dahilan, kung nga tatayguan ng mga malnourished na aki, sabitang stunted, wasted, underweight, dahil sa kakulangan ng kaunon, pagkain, sa kanilang hapag. So, bakit kulang? Because of the food system, yung sistema nin sa tuyang pagtaranom, dyan ta makukuha na
kulang, suporta kang gobyerno. Kaya yung accessibility, affordability, availability, ini ang mga challenges sa komunidad, lalo na sa mga pamilya. Na kulang ang sa imong produkto, kulang ang sa imong kwarta, na pambakal ng pagkakan, natural, ang bilog na pamilya, minasuffer, sa indang health. So, piko konsiderata that food is necessity or food is a human right, no? Nasa constitution niyan. Kaya prioridad supposedly ka sa tong lokal na gobyerno o kang national government ang agrikultura, no? As in iyan nga ning suporta kang partner agency aron kang DNR na magtaranom kita because ang pagtanom adyan naghahali ang sustansya, no? Sa produkto ning mga pigtaranom, adyan naghali ang kaipuhan na sustansya ka sa tuyang lawas. Kaya siring man, bako sana kita na aramon ta kung paano magtanom, kundi palawigon ta, strengthen ta, pakusugon ta ang advokasya, ang nutrition education, no? Counseling sa mga magurang, lalo na sa mga mothers who are the manager, food manager at home. Dapat araninda kung ano ang dapat kaunon kang miyembro ng pamilya, lalo na sa mga aking saradit, sa infant, dapat ang sarong ina na bados, aram niya na siya nagbados, may tawo sa loob kan sa iyang tiyan, na nagdadakula, aram niya kung anong dapat na pagkakan ang kaipuhan kaitong aki na sa iyang pigdadara. So, with this problem ng malnutrition, pwede tayo ining maresolbiran kung enough ang knowledge kan lambang saro, bako sa nang ina, kundi pati ang ama, no? Dapat ang agong Imber na pati ama. imber to iyan. Siyempre, di man ang mangyayari kung mayong ama, di ba? So, kaipuhan, they should know how to manage properly the family, Mhm. Kaya, importante ang food para malabanan ta ang malnutrition. So, food Thank you, secure. ma'am. Talagang na-explicar mo sa tuya kung paano dapat ang pagiging secure, food security, bako insecurity. Yes. Iga kitang texter, Ma'am Marilyn, sabi niya, good morning po, Ma'am Joanne, Ma'am Marilyn, mas nutritious po ba ang mga organic food? As in, sabi niya pa, mag-inom po tubig ang bados, pakalinog. Yun na, so, sabi kong ginimo kantugan ko. Para mahali ang effect sa nervous system ng tama. fetus or baby. Saro man, tama man talaga na mag-inom gitubig nga ning mawara so relax. nervous. Ta itong pag biglang nagkarigos subados. Garip Pagkatapos kang linog. Garo na yun, dito totoo na apod kayan pamahiin da kang mga gurang. Di ko po aram ta. So edad ko, wala pa man duman sa mga pamahiin na iyan. So Ma'am Marilyn Simbagonta po, ini nakahapotan kan sa tuyang texter ta. Actually, uso na po baga talaga pag nagsasaod ka, pag sinabing, gusto ko ngaya so organic na na mga bunay, 'di ba, igwang organic eggs, so parang brown. Brown ang Tapos igwa din na mga vegan ngaya na mas maray da pag araw ka ito vegetables. na Vegan so preparation. tama, mas organic, mas nutritious po ba talaga, mas masustansya po ba talaga ining mga organic na mga food, sabi kang texter ta, or itong sustansya na nakukuha duman sa mga bako talaga organic, okay man? Okay man siya, boss. Okay siya mag-organic na. Yung organic kasi, pigka-classify na organic dahil yung mga sa process ng pagtanom, dahil siya ng mga added na mga pesticides or pinag-i-spray, at saka yung fertilizer, yung bagang mga waste, food waste, pigigibo siyang fertilizer. Then pigdalaag siya sa garden para doon itanom ang mga gulay, Pero kasi mayroon kitang mga gulay na actually tatanoman siya, pigagamitan siya ng fertilizer para mas magayon siya, for longer time, arog na kaigwaning kalamidad ang mga ang mga gulay na halip baga sa bagyo, actually pig-spray yan tanganing ma-preserve, so gustong sabihon, Ma'am Marilyn, dai man maraot ang baka man mga maraot, pesticides. pero
Ay, maraot siya Ano? sa lawas. Oo. Maraot Kaya nga, siya sa mas magaling- lawas, pero oo, maraot minsan siya. nai-sprayan man gilayon Oo, to ang mga preserve. gulay. Oo, kaya may ano kita sa preparation ng food, kahit anong uri ng pagkakan, lalo na mga gulay, mga karne, kay puan, hugasan siya sa running water. No? Bako Ang yung na maalit basin, ka-stack, oo, ang mga water tapos pesticides. diwan lang, oo, para mahalit. Kasi may epekto siya sa satuyang lawas, no? So, yung organic pero, mas mahal kasi eh. Kaya, kung mayo kang kwartang pambakal, dahil ka man kangan makakabakal, pero mas nutritious man syempre talaga yung organic. Dahil dahil siya ning mga fertilizer na o pesticide na ginagamit. Sa mga listeners na po, mag-apot na po kamuta. Saro pong nutrition officer, ini si Ma'am Marilyn. Bihira ta ini makaulay digdi sa satuyang radio program. Kaya kung may mga kahapotan po kamo, manunungod sa nutrition, iaputan na po. At masisimbag iyan, gabos ni Ma'am Marilyn. Aram po nindo, pirmi ko na ini, pirang taon ko na po nakaibahan si Ma'am Marilyn sa kada pag-meeting ko sa NNC, as in, ang pamilya kaya ni Ma'am Marilyn. Aram ko may ano ka, aki ka man pating doktor, adi Ma'am Marilyn, o Yun kaya nga, di- mag-arapot na po kamo. Di pa man ma-check up si Ma'am Marilyn, pero masisimbag niya po ang mga kahapotan manunungod sa nutrition. Nutrition, Ito po kitang sa food. texter, digdi ma'am, si Ma'am Rosa Betis. Good morning po, mga madam. DZGB, DENR, pabati po, Heaven's Friend, Agarwood Tea, and Plant Staff, Bitaano, Legazpi City, from Malate, Manila. Dakulon kitang mga listeners, hanggang Manila. Good morning po sa imo, Ma'am Rosa Betis, asin dyan po sa mga taga-Bitaano man po ako, kang kaakian ko. Kaya, hello po sa indo dyan sa Bitaano. So, Ma'am Marilyn, napag-urulayan ta na po so, mga estado, kang nutrition, estado kang wasting, stunting, overweight, underweight, asin kung ano po so mga kausa kung nata nagkakaigwa kita ki food insecurity, asin ining mga arog ka ining helang sa tuyang nasyon. So sa ngunyan po, ano po ba ang mga nutrition programs na tigpapatupad man kan sa indong opisina? Siyempre po, kung may problema, aramta na gigibuhan kipaagi kang sa tuyang gobyerno. Aramta po na naka-inline ang mga programa kan sa indong opisina. Ano po ba ang mga tigagibo kang sa indong opisina na National Nutrition Council, Ma'am Marilyn? So, ang National Nutrition Council, being the policy-making body on nutrition, igwa kita ning palisiya na pigsusunod, no? Kada termino ni sarong presidente, igwang pigigibo ang NNC, ang governing board, kang Philippine Plan of Action for Nutrition 2023 to 2028. So, iyan ang plano kang satuyang nasyon, kang Pilipinas, sa marhay ng nutrition kang satuyang mga Pilipino. So, may apat na harigi iyan, 4 pillars na kung saan pinag-categorize yung mga programa para mas madali tang ma-implementar, madali matawan ng pondo, as in, madali giya siya sa satong mga program implementors and planners. Inot na programa na pigsusunod ngunyan dahil sa tuya nga ning tema ning malnutrition and food security program, iyo itong healthier diets, no? We make sure na ang satuyang food accessible, available, affordable, no? Ang mga nutritious food in the community. So, igwa kita dyan aning programa na enot na pigtatao, iyo ang dietary supplementation program inibaga para sa emerhensyang estratehiya para sa mga aki na wasted, stunted, or underweight, makarecover sinda sa indang kondisyon. So, duman sa dietary supplementation program, ang national government igwaning National Feeding Program for School Children at saka yung sa daycare children. As in, siring man, igwa kita ning para duman sa mga aki na 6 to 23 months old, no, at saka buntis, ini yung tutok kainan na ang nagkakapot kang programang ini, iyo ang National Nutrition Council. So, tutok kainan, dietary supplementation program. Ini in relasyon duman sa first 1,000 days program kan sa tuyang nutrition sa PIPAN to address na itong mga nagbabados dapat day mag-aki ning malnourished, dapat healthy, no?
And another program under this healthier diets, itong seed banking, okay? So, adyan ang agriculture, adyan ang DNR, ang DAR, na responsible sa mga programa sa agrikultura, as in pagpapadakol kang kakanon. Kaya nga nito na mentionar mo na ang DNR igwa kamukang National Greening Program. Opo. Ang National Greening Program bako ining sa mga flowering plants, no? Opo, ma'am. This is more on Involved man po ang Manila ay ang nakakoy, food, no? pero may May mga fruit-bearing fruit-bearing trees man. Oo. So, yun. Then, we also have yung sa agriculture, ito yung sa fisheries, no? Yung target na ang mga farmers, fisher folks, na ma-engage sila sa more on production with technology transfer, ano? Kaya sa tuyang food security program, adyan ang enhancement ng knowledge kan sa itong mga subsistence farmers and fisher folks para maayos kung paano ninda ma-maintain ang agrikultura, no? O Opo. pagprodusir, hindi ako napagkakan sa komunidad. Then, ikaw kita dyan ng programang Better Nutrition Practices. So, ini yung dapat ang edukasyon, no? Continuous ang pagtautan ng advocacy, education, duwan sa mga target beneficiaries, lalo na sa mga magurang. Dahil sinda ang nagpuprotektar kang kaakian sa komunidad asin sa loob kang pamilya, siring man na-integrate dapat ang satuyang mga programa sa nutrition sa school curriculum. Dahil very Dapat basic, talaga pala no? nasa eskwelahan. Okay, opo. Sa primary pala, sa daycare pa lang, ano? Sa mga kinder, arugaan, daycare children, school children, hanggang sa college. Nutrition should be integrated sa curriculum para mamantinirtan ang kaalaman sa nutrition ay sapat sa bawat isa, sa bawat Pilipino. Tanganing day kita laging magkakaigwan ng problema ng malnutrition. Dahil kung disiplinado kita, from the very start, tinuturoan na ang mga bata in the school, sa mga daycare children, kung paano magpili ng pagkakan, paano mag-serve ng pagkakan. Ang mga akin niyan, madidevelop mentally, as in yung behavior ninda. Sa pagkaon, pasana. Oo. Inipalan, Ma'am Marilyn, na dapat igwa kamong programa palan kaining healthier diet, may dietary supplementation program, igwang tutok kainan sa mga 6 to 23 months na aki asin para sa mga bados, tapos igwa din na better nutrition practices asin so pakikipagtabangan nindo sa mga government agencies. Sa DENR, sa DA, sa DAR, asin ining mga pag-seed banking. Igwa kita, ma'am, na nagmensahe sa satuyang hotline. Sabi niya, hello, regarding po sa brown egg na nababakal dyan sa market, it doesn't mean po na brown egg siya ay organic na. Kasi may mga manok po na kahit may chemical or bako organic, ay naglilay ng brown egg. Ay, igwa pa lang talaga po na mga manok na nagbubunay ki brown. As in, when we say organic, dapat ang tinutuka or kinakaon ay organic din. Organic, oo. And tanom na organic, dapat dain na spray. Kaya ano man na bulong or dain na aaplayan ki synthetic fertilizer. Iyo po ini ang sabi kan sa tuyang texter. Tig-chat ko po siya, sabi ko, thank you po, babasahon ko ang sa imong message. Ang sabi niya, lalaki da po siya, pa-shout out man da po kay Jessie Garay. So good morning po sa imo, Sir Garay, asin shout out po sa bilog na pamilya, asin pag-iriba ni Jessie Garay, asin iyo pala, Ma'am Marilyn, may mga di ko aram. Oo, na siguro may brown din pala na tiga-bunay. Oo, igwa ning klase ng manok, sa agriculture. Oo, igwa kaya na klase ng manok na may brown man ang bunay. Oo. So, yung organic kasi napigapod na chicken, ini mga chicken, ini yung mga ang pikakakaninda, mga damo, no? The isinda greens. Nagagamit ning feeds, no? So itong mga mix na pigbabakal na pambahog sa manok. So yun yung mga organic.
ang pag sinabi pala, kaya pala igwang tiga-apo na mga grass-fed ngaya ini na baka, kaya mas mahal siya. Tapos Ito manok. organic, Ano grass-fed na manok. Kaya itong tigbunay, kang grass-fed na manok, iyo ito sa mga organic eggs. Organic. Na mas They- nagiging nutritious. Dakol ang sana po nasimbag ni Ma'am Marilyn sa mga concerns, as in mga kahapotan ta, manunungod po sa mga, dakol talaga Ma'am Marilyn ang ano man, tiga look out maninda ang health ninda na maging nutritious man ang kakauno ninda, tapos organic na talaga ang gusto kang sa tuyang mga listeners. Ako man nga ni Igon, nagbabantay din ako kang sa kuyang tiga kaon, tiga calorie count ko nang ngunyanta, nagiging sabi na kita. Actually, yung di ko Ano? kaning term, exotic food. Yan ang mga organic Exotic chicken. food? Oo, yan yung mga chicken na Mhm. naglalagaw-lagaw diyan sa nasa palibot, ano, Yan po ang tutukan organic. ninda. Oo, yan. So mga damo, tapos yan ang mga palay, Mhm. yung mga grains, basta days in the tigbabawag kang feeds. Pag Mm-mm. mas mahal nga ni po ini, naarog ka ini na mga Mahalon. exotic Mm-mm. na mga chickens kasi mas healthy waraki Mas mga healthy siya. kinaon na Oo. mga chemicals dapat po baga aprobitsaran ta kung ano ang tiglalaog na pagkaon sa satuyang lawas, kasi kung ano man sutig intake ta, iyo din ang Di man. health ta ang ma-suffer kung sige kitang inom o sigarilyo, pasintabi na tayo sa mga mahilig. Pero mas maray na atamanon ta ang lawas. Lalo na kapag nag-iedad na kita sa mga 30s, 40s, 50s na mga pataas pa, dapat ngunyan nagbabaagong buhay na kita na mas into healthy food na kita. As in, mas maray itong hali sa nailinta. Natural. Oo, nailing tang pinudo ngaya sa puon kikahoy, o kung mas maray pa so nagtanom ka sa backyard mo, nag-garden ka, nagkaigwa ka sa diri mong kahoy na makukuha mo itong mga iha-harvest mo na mangga ngaya o guyabano, ano po. So Ma'am Marilyn, kaso ba pigdiskutir mo sa mga programa Po. ang National Nutrition Council, as in saro duman na nakaagmo na iheras mo sa muya so dietary supplementation program sa mga kaakian. Existing pa po ba ini sa panahon na anong mula na, 'di ba, Oktubre na? Nagtatao pa po ba ngunyan ki mga dietary supplements sa mga eskwelahan ang sa indong opisina? Actually, bako ang NNC nagtataw kayan, national, ang mismong Department of Education, may budget hinda dyan, tapos ang DSWD. So, continuous iyan. That is 220 days feeding program, 180 to 220 days. So, almost 6 months, no? So, nag-start bagang klase August, o iganing July. So, 6 months iyan, continuous na feeding program kan DepEd, saka DSWD. National funded iyan eh. Pero yung Nata ini ma'am, dapat arog ka ini ang counting. Kasi bako usupan na nakabaga na minsan baga nagkakaigwa sarang aldaw, feeding. feeding program, pero one day lang ayatan, okay na ngaya, nagpakaon na. Pero dapat pala ang programa may time frame, dapat opo. 180 days 80 to to 220 days. Tangani na Opo. mamatian ba kang magkaigwang kumbaga significant na effect duman sa hawak kang aki o sa salud kang badus na ina? Iyo po ba ini ang dahilan kung nataarog Iyo po. kang ini ang time frame? Yes, oo. Igualing time frame kang pag-feeding dahil sa base sa mga research, with that time frame, kung continuous ang feeding sa mga aki, ang improvement on nutritional status is more or less 20% reduction on the prevalence rate, no? Mhm. Kaya kaipuhan continuous siya ang feeding. Dahil kung patsi-patsi ang feeding, dahil epekto iyan sa lawas, no? Kaya ang sa tuyang lokal na gobyerno, ang local government units, kaipuhan, i-integrate na ninda, i-institutionalize ang feeding program. Lalo na so itong sa mga aki na infants, 6 to 23 months, saka yung mga sabuntis. Kasi ito yung mga sektor o grupo ng komunidad na daining continuous budget. So that should be institutionalized.
at the local government units. Kasi mga nagiging kapartner po baga talaga kang National Nutrition Council as in DENR ining sa tuyang mga lokal na gobyerno. Actually kang sa awarding ceremony nindo na iling po very supportive ang mga local chief executives kadakol na mga mayors ang nag-atindir duman po sa event kang NNC sa Hotel Luca kang nakaaging aldaw. Ma'am Marilyn, isingit ko lang igwa pang texter na nag-text, sabi niya kung nutritious po ang damo sa baka, sa kabayo, anong luto po pwede isabay ang damo? O sabi, siguro nag-analyze sir, sabi niya. Kasi anything eaten by an animal could be eaten by could be eaten by a human being. Oo, baka pero may proseso. Food siguro ang mas nutritious kung din sa humans kung nutritious ang green leafy vegetables sa mga animals. Ano po? It carries more iron, pag green leafy and yellow vegetables. Iron para sa dugo. Iyo ba ini mga? At saka vitamin A. Vitamin A. May content siya. Para sa Ma'am Marilyn ang vitamin A. Ang mga vitamina kasi, they are micronutrients, but some of ang satong body cells, it needs these micronutrients, no? Opo. So, ang satong mga organs, ang skin, para ma-protect kita sa mga diseases or illnesses, kay puhanta ang mga micronutrients. Okay? Yeah. So, yung vitamin A, that is for vision, kumbaga sa tao, sa mata, no? Ang iron naman, ito yung sa blood, ma-avoid ang blood clotting, so there should be enough iron in our body para continuous ang supply kang oxygen that carries around our body, di ba? Ayun, nadangog siya ang ang carrier. simbag ni Ma'am Marilyn kapag nagkakaon da po kita ki mga gulay, mga green na mga green leafy vegetables, igwada yan ki iron as in vitamin A na pangpalinaw kan sa tuyang mga mata. Mas maiiling po nindo kami sa Facebook live kang DCGB. Aram po nindo maugmahon ako kadakol na mga texters ngunya na aldaw ang talagang concerned sa indang nutrition as in dakol din po ang nag-share kang sa tuyang Facebook live. Ibig sabihin ang kaaraman, ang pagpabalangibog kang sa tuyang advokasya manunungod sa environment as in sa tuyang food security, gusto nindo ining pag-urulayan ta. As in Ma'am Marilyn, siguro aputunta ka na lang po 5 minutes na lang ang sa tuyang programa. Maski igwa pa ako actually sa imong mga aaputon, di pa naubos. Ulo na kalinya. Ano po ba ang gusto mong ihiras duman sa naging event, sa success kang sa indong event duman sa Hotel Luca na ining tig-apod ang Arnak? As in, ano ang sa imong mensahe sa satuyang mga listeners tangani na ang mas maging okay, mas maging maray ang sa indang salud, as in nutrition? Duman sa satuyang pinag-conductang event, no, sa Hotel Luca, ito yung awarding, Regional Nutrition Awarding Ceremony, wherein we recognize the local government units with exemplary performance sa management ng nutrition program. So, what we mean by exemplary performance, sa inda bagang tinutukan ang programa ng nutrition priority, wherein they put more funds, para ma-implement ang programa, as in, ma-reduce ang prevalence of malnutrition sa indang lugar. Siring man ang marhay na suporta kan sa tuyang local executive, as in mga volunteers, recognized man duman sa award na ito. Dahil kung ining mga local nutrition workers, ang nutrition action officers, city, district, municipal, then we have yung district nutrition program coordinators and the barangay nutrition scholars, singdaman pig-recognize dahil sa indang kakayahan, nagkaigwa ng epekto ang sa indang pag-implementar kang programa sa nutrisyon. So yung dakulang suporta kan sa tuyang mga partners, karuman duman sa pinag-recognize sa event na ito. Dahil ang sa tuyang katuyuhan kang PIPAN, na dapat ma-reduce ta ang malnutrition, ma-improve ang food security sa satuyang nasyon, as in tayo na-realisar kan satuyang mga LGUs in the previous year na nag-implement
kang Philippine Plan of Action for Nutrition. So sa event na ito, sa muyang tinatawag ning dakulang ONDRA, ito na nga ning mga partners, agency, national Iyo, government ma'am. agency. Saro dyan ang DNR, DOH, we also have the PIA para sa pagbalahibog ng informasyon, Philippine Information Agency, aduman. Then we have the Bicol University, yung TED, non-government or civil society organizations, as in iba pa, DA, DSWD, sa tuya yan na piga-recognize dahil dakulaan sa indang partisipasyon sa programa kang sa itong gobyerno sa pagdating sa tamang nutrisyon. Kaya sa tuya pong alalahanin na ang tamang nutrisyon, pag igwa kitang sapat, na suporta sa tuyang mga target or vulnerable groups, para sa improvement ng nutritional status and development of the community, saro yan sa tuyang measures na marahay ang nutrisyon sa tuyang runa o lugar. Yan. Thank you, Ma'am Marilyn. Talagang tig-explikar sa tuyang guest na si Ma'am Marilyn Valesa. Aram po nido, naparani na ini sa kuyang buot. Si Ma'am Marilyn sa pagparamiting mi, nahiling ko ang dedikasyon ni Ma'am Marilyn ko kung gura siya magtutok, lalo na po pag nagduduman kami sa mga field work, kapag nagbisita po kami kay mga local government units, talagang tigasuy-suy po ni Ma'am Marilyn ang mga records. Aanapon maski nag-aaral pug na din po baga ang records, pero okay lang iyan kay Ma'am Marilyn para ma-check ta talaga ang estado. Kaya may nailing po kamong datos kasubaago, ta sinuruy-suy po iyan kang National Nutrition Council. And sabi ko nga ni po kasubaago, nabalitaan ko na ma-retire na si Ma'am Marilyn. Tay ko aram na 65 ka na pala, Ma'am Marilyn. Gari lang 63. Ang binawasan. And nagpapasalamat po kami sa imo, ang DENR. Nagpapasalamat po kami sa National Nutrition Council sa magayon na pag-iibahan, sa makusog na partnership kang sa tuyang opisina. And of course, sa imo po na serbisyo, pirang taon, dekada na serbisyo sa imong pagpabadaba na opisina. Thank you very much po. Sa giraray ang kaibata po sa tuyang radio program, si Ma'am Marilyn Valesa, ang Nutrition Officer 3 po kang National Nutrition Council. Bako lang po kami ang natawang ONRA. Ngunyan po, tigtatawan ang tama na ONRA, si Ma'am Marilyn Valesa bilang saro na maigos, matibay, as in mabuot na public servant. As in, ako man po, si Joan Montecastro, sa irarom po kang matibay na liderato kang samuyang Regional Executive Director na si Red Francisco Emilia Jr. sa SU3. Ini po ang sutuyang naging programa, Kapalibutan ta at Tamanan ta. Marahay na aga po. Maraming naaga. Sa inyong nahinanyog ang programang Kapalibutan ta at Tamanon ta. Kapalibutan ta at Tamanon ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.